Hey, aya. Boss. Samanjani baba? Yeah, sharp. Awona man sharp. Yeah. Awa. Correct. Boy, kukwa wele itakwala no. Lana tilo ngabiwa. Ule sila kufambela kulana patu. Awa. Kufamba tukite. Ya, sila kulana. Ximawumawu wa nga nyiketa mati ya kona. Ye vuyeni bya ku hambi byi vhakachela mani kwa wa nga ri ta kwala kaya. Aye hi lexi tu I tshama ka leswi. A yi tshami ka leswi. avuxeni ba Ndi fafati mina. mi ta mi ri njhani? Hi ta hi pfukile na ntsako wa ha ri kona. Kambe mi te mfafati i vito? Mfafati i vito. Xivongo i mi mateka ni famba. Mu huma kwini ekaya? Ni huma Mathakabyi. Mathakabyi i ntshava kumbe hi yona leyi ni tivaka yona? Ya hikwalaho ni kumeka ku ni va ku ni huma kona kwale ni hanyaka kona tikweni ra kona. Xikandza lexi i nga ri no sungula ku xi vona laha ka tiko? Ya vhela na mina no sungula ku tala. I kwini Ximawumawu? Mi n'wi tiva kwini Ximawumawu? Ximawumawu ndzi tele yena la. Ximawumawu i hosi. Ndzi khensa loko mi kumeka mi va mu n'wi kurisile. Ximawumawu wa tiko leri i hosi le hi tshamaka kona. Ni tele yena la. He baba mi nga mi lahlekini. Ximawumawu ni tiva lowa mina ntsena. Kumbe xana ku na un'wana laha tikweni? Kumbe ku na un'wana laha tikweni vo fana mavili? Ndzi mi rhumiwa a ndzi tshama ni kumeka ni va ni lahleka. Na kwala mutini a ni lahlekangu. A ni lo vutisa ni lo komba hi munhu. Ni tele Ximawumawu. Leswi nga ri mi ni byelaka swona baba nga ri se manjamu ka yena mi ta huma hi gate. Mangani mpfana ngopfu. Mpfana swinene ngopfu ha ri ncence mangani. Loko a wu xi tivi lexi nga xi tela laha a na ha lava ku lava na wena n'wa hlolela. Mi pfunile baba vhelani mi ta haleni mi ta ni pfuna swin'wana. I nga ri hi vona mihlolo ndhawu leyi. Munhu i tele n'wana wa mina la. I mani wa kona? Ximawumawu. I mani wa kona? Hi loyi munhu wa kona. Amara la ya dlaya munhu wa kona. I tele n'wana kwala nu. Na me ni hlamarisi yena. Hi fanele n'wi yisa n'wi faka thayele hi n'wi hisa. Hi dya. Nga ni toloveli dya. Va mhangani ho ni vita lava nga laha ndlala. Hayi va vitane. Tanane. Ata mi ta ni vonisa leni vanhu. Tanane. Munhu loyi i lava n'wana wa mina. I kahle la nhloko yo mari wa loyi. Na me ni hlamali yena. He bot. Mi kahle. Ni fafati. A ni voni n'wanuna la. So fafati la switila le chava ko hela. Ni huma le. Mari vavanuna to tsonza n'wanuna wa loyi. Never. Tolosalula thayere le ku. I mani loyi a nga n'wanuna loyi a loyi a vona ku nga ri hi celerile. Mu n'wi yisa ku. I hosi le. Hosi ya le kwini? Wa tekiwa mi lo n'wi kurisa a wa n'wina wa mina Ximawumawu ni famba na yena. Ni ri Ximawumawu ni ri ni famba na yena. Hayi xaka ra n'wina luya tshika n'wana luya. Hayi wa n'wina swi mi tela. N'wana a ni teki n'wana xaka. thayima la nuyiwa thayima leyi na n'wana so n'wa milayi. A ni teki xaka ni la ku komba Ximawumawu wa famba sweswi. I kurile kwala. Na no mo xinobu vulavula ngopfu. We nta endlela wehe xitori before ni kumeka ni va ni n'wi teka Ximawumawu. Ku Ximawumawu a nga tekiwi a swi nge endleki. A ni chuwangi. So boha ku Ximawumawu fana kumeka va tekiwa.
Ngotsonza munhu madoda ngotsonza munhu loyi na hitela so ni fafati ni famba na yena Ximawumawu a swi nge endleki Ximawumawu ni nga fambi na yena a no suka ni kumeka ni va ni penga ni nga ta famba na ndhawu leyiwa hinkwayo ni ta huma laha Ximawumawu ya ri wexe ni famba na Ximawumawu Sweswe mfafati wo swi lorha swilo sweswo we mani. a swi loriwi wa swi tiva mhangani ni famba na yena Awa. Ximawumawu ni famba na yena mapfumela kumbe xana va teka ehleketi ya yena loko ndzi ni vitana na lavi n'wana nga ya hele bro ni karhi a ni voni nuna la a ni voni n'wanuna hinkwenu vavanuna swi vona maburu Ximawumawu wa famba ni vona swiketi ntsena swiketi swa ku swilo leswi vona swiketi Kwa mhaka ye ku afamba na yena n'wi teka n'wi yisa mwene n'wi komba banga leswi vanhu va le ntshaveni huma kula milani garamuka tintindane ta mtiko kambe mata mtatola kwala milani garamuka mane vona na huma famba mulo mali sai montre huma famba hey huma famba lo la petrol Ximawumawu famba na yena famba na yena Ximawumawu famba na yena a na ha lava ku vulavula ni sweswo ni lava ku mi komba ntirho swa ku se manjhe ni fanele ni kumeka ni va ni endleni swa ku vulavula ni twana swona khale nkarhi ni kumeka ni va ni bisiwa pongo ndhawu leyi i mhaka ya Ximawumawu ni ri Ximawumawu ni famba na yena ntirho wa njhani Xinyamalarini xi swi na mpfalo ya vhayili so xi fambile so humeleri njhani kwala nseni